إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxino maremu, koytala daxandun konu, kamana xora kallangunten tiganden dangiyen palada xe fardere maxa salle. Wona xa suxanta ti silamaxun xantandenga gani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. O xantandenga kati axigu kallangunte su, ado axiyaxarin kallangunte su, o sehe xanne kiya kiɲanai. Soninke ɲagani ma soninkan xanni mukkana ɲagani. Ken kama nga tirinkene daxa su kamma gelo daxa berekinto kuyi. Alla gada taxure xa ɲa noxu su ɲa ke yaxen kamma. Wona ga waxati be do na xanta ti kenga xati xantandenga. Nan duwa xa su ko humanton dangani, o ga duwa murna xay. Na ɲaga kamana xora kallanguntenga jalla fi ulahu, a ga no fahamundo dina ke. Alla ga no daga jidi imanu, ado Allan kanne. Alla ga na xalasi yo ɲo da xada kun digamen do ɲangollen cudi. Nara kutiye ke dangini moxo sire, Alla ga na nondo da xada. Alla ga nto jarabe, ga nto fitna. Alla ga ɲampo maxa na ɲampo sarno maxa na ɲampo sarno carno maxa nori suko firdawsil aala di. Tunka ke yimme kallanka xunda honnan ciraxunga. Yo ke ngana dangi axinu keno taxi 10 ado segundi ɲeyi, o darsun kamma qati'atu rahmi, almazahiru, alasbabu, subul alilaj. Lengiran ke taxi kundu, wona digamen joppana, al ustaz docteur hafizahullah wa ra'ahu, noxu be ga ti al umuru al mu'inatu ala silati. Hinu benu ga seren demana an cumpunconindenga. I ga ɲi dana sumpu sonnenga. Kun 10 ado banandi. Digamen joppene ke ɲa lenki. Taxi hamante kura digamen ŋara tammundi ɲeyi. Kengani awa serenga nta xawana i mare mei sumpalle mana worti an gana hosire be ɲada. Ado na ɲagende ado tirindinde na gobondi buru. Mare men kamma ma kenga ɲa sababu a ga wurnanga seren na du korosi kunga. Ta hamante ke taxe o da digamen ŋara ke ɲa yi. Lenki taxe 11 ndi, ken ni tawtinu nafsi ala rida bil qalili min al aqarib. Seren ni yonki ligi duŋeyen kamma. Nan du duŋandi ti hobu cinnanga gelli an maremunga an cumpallemunga. A ti fal aqilul karimu. Sere be gani haqilante ɲa yi. Sara dere ɲa gani, la yastawfi haqqahu kamilan. Ken kama nta tini kartata, mi ke haqqen cu timmanten gan kiniya. Bal yarda bil qalil. A ti ayi, ken kama nga dungana ti hobu cinnanga. Sere be gani haqilante ɲa yi. A haqqe be gi maremun kamma. A ga ganta tini ken cu na ɲaŋi dangani. A ga nexe seren cu maxa. An ga da hoho ɲa dangani, an ga nta gemme a sahabay. Yo, a ti sere be ga ni sere dere ŋa haqilanten ŋa nan ta ken dabarini. A haqe ke, a ga da buccinne kita di tanni, i maarenmen maxa, i sumpallenman maxa, a wa tini Alla di warijaxe ɲa ke ɲa kaman maxa. Ken bire wa sadu lono ken di. A ti, وبالعفو الذي يأتي من أقاربه. A ti maarenme sumpallenma ŋa na ɲa xadi, haqilante ɲa ga ni, sere dere ɲa ga ni, sara kallanŋunte ɲa ga ni. A wa duŋene xadi ti yanpe be ga gilli a maarenmun da sumpallenmun ŋa. Sere su ga da ho ɲa ŋa yi, a ga nta xawa. Ken golle ga ŋari ɲa ŋa moxo wo moxo, ken laga seren butundini keme butte yi. A raga naxa yimme bonondini soron do me naxa. Xa ken maarenme ɲimme ga ri tanni na du jeregi, na yanpe mura maxa, sere do sere nta xa taxunu ken digame yi. A wa yanpana ken di na ken toxono ŋa ni. حتى يستميل بذلك قلوبهم. Ma ga di maarenmu ku sondomu laga ni milandi ni koppa kati duwa ti ken sababu ŋa. Sere be ga ken ɲa moxo di, sikka su nta di, an do an ŋaxinu, an da maarenmu, an da n sumpallenmu, xa daga na do me ya. Sere su ga da jeregintan golle ɲa ŋa. Sere su ga da a ra doxontaxu ɲa an paxe di. Ken kama n ga da ken tu, a ga ri na yanpe mura maxa nan ta xa nan dangi ken ŋa, ken ga ɲemene xa do me naxa ken batte di. A ti, ويبقي على مودته لهم. Ken ɲa n golle be a kama n ga dabarini kundu, ken ŋa toxonde ɲa na dangani i xanuyen kamma, xanuye ke be ga dangani i maarenmu ku maxa. كما قيل, xo ko ŋano n ga ti, xo soninkan xannando ga tini, sahanciri gumu n ga ti, beyta ɲa ni ke kundu a ti, إذا أنت لم تستبق ود صحابة على دخن أكثرت بث المعايب. إذا أنت لم تستبق ود صحابة. Yo, gellan ke ŋa na ɲi su, an ga ma kappalenmu xanuye, an ga ma ken toxey muru, nanti an nan ganga ma ken ŋa an nan malay, butte kamma ma xuto kamma, على دخن. I ga nan butundi, ma i kuɲa do butte ga ri kattan ŋa, i ya ga buta ŋure, i ya ga dan fitina nan jarabi. Xanaxu ke be ga xa do me naxa, an ɲa ga ma mali ken xanaxu wa nan ta na toxi batten di nan cabari su, a ti أكثرت بث المعايب. Ken bire an ŋa hayibe wun canxinde ŋa, an ŋa ken gobondini moxo buru. An ga na ti sere su ga nan digamu nda nan digamu. An ga na ti sere su ga nan jarabi, an nan jarabi day. An ga na ti sere su ga na gajaŋe muru an maxa, an na kaman jabi, an na wutu da kaman ŋa. Ken bire ken ŋa xati ŋa na mani dabarini. Sere su ga da lobo be tonto, an ga na ken ɲa boxotini, an na tonta kaman ŋa. Man xa na ho tonta kaman ŋa yimme ke be ga n bura xalle ke. Ken ɲa digan bure keta. A ɲa sara keyinde, a ɲa keyindi danxante, a ɲa langande, a ɲa me loxosonde, fofo ndambe keta duna di xawa ke ɲana may. Xa sere be ga na ɲa ŋa simmene, nanti ke kati hulana be kundu, a ga digamun dangani kundu, ma ga kuɲangollu benu ɲani ŋa. A koni digamu ku, a da a ɲangollu ku, i ga ɲa digan buru do golli buru yi moxo moxo i ga mamandini. Yonke ke naxa kibe ginda naxan ke wa Alla rana naxa ke hay na kaman toxono. Bawo ni ŋa na girda i su anta gemme, o naxa ke bonno. Sere bire ga ke dabarini kunda ti kun haqilanto ɲa, sara xoro ɲani. An da wari, tammundo banandi ni ke a ga seren demana nan cumpun tanga. An cumpalle manga, a ga na giranda ti girikille yogoy. A ga na ɲangal hala yogo ko yanga kenga ngari ɲango moxo moxo. An ke laga Alla ragana na kaman pay na toxono ŋani. Ke ga na dangi tammundo hillandi, gelli hinu benu, i raga sere ɲi dana nan dema an cumpunŋa, a sorogondenŋa, a tangandenŋa, a sonondenŋa, a sonindenŋa. A ti mura'atu ahwalihim. Nan maremmu, an cumpallemmo, an ŋaxinu, ni yal halanun nagani, wa fahmu nafsiyatihim, a do i psychologie, i haqilara honu, i simme moxonu, na kun fahamu. وإنزالهم منازلهم. A do ni yanqandi i yanqarexo ŋa. Sere su ga n xawa place be. An ga n xawa na sere su tigiti tigiti moxo be. An na ken tu. Bawoni hadamarenmun nta bana. Ken ɲa na ti فمن الأقارب. A wa gilli marenmun ŋa, marentinto, sumpallenmun ŋa. من يرضى بالقليل. Sere ke be, a ga duŋene ti ho buccinnen ŋa. Sere su ga da ŋa na an cumpallenmun korosi, an ga na marenmun korosi. Hatta na wutu gilli an carano ɲimme, sarano nta bana. Yogo wa di, an ga na 10000. An ga ni, afwan, xaran pama. An ga na kun coxo me dangiri kinan pabay. A duwa ŋa ndangana duwa ŋa xempe. Xa yogo wa di an ga na har 20000 kinan paba ni fitana ŋa, ke xonna sogo ke kellen bure ke, nke kuyenni ke. Bon, an na kemme misale raga, an marenmu ku, an cumpallenmu ku. Nege yogo wa di misale di, an ga na komo karagi kine, a duwa ŋa nda nan duwa, nan duwa, nan duwa. Nege yogo wa di an ga na 2000 kinani fita katanga, ti ke kuye ti ke. An xalisunu laga, ke be ga Alla maxa, homa baga di me sakata na ɲeme. A haxa ne wan kuye ke ya. Soron nta bana. Kemme ma xore na ɲa maxa, a me ma tugunne na ɲa maxa, a me waxi na ɲa maxa gide. An ga ra buccinne kine tanni, ke ŋa bakka, xa gide yogo wa di. Ewa, ke ɲimme a ni tarifun kono. An ga ma ke ɲa kine ge haxanta gemme. Kusu soron ŋa birendi. Ke ɲa na ti, فمن الأقارب من يرضى بالقليل. An ga sere ɲini, marentinton di ke be ga duŋene ti ho buccinnen ŋa. فتكفيه الزيارة السنوية. Tabane noxon di sine di nan daga kaman jura, ke ŋa kaman bakka kuncuro ŋa no. Sine su an ga daga na siga tabane xa ga na me wari tanni. An ta xa n jiragini ken palle. An ta xa tini beri manda. Kuncuro ŋa no ŋa ni. A ti وتكفيه المكالمة الهاتفية. Marenmu ɲogonu, sumpallenmu ɲogonu an ga kuɲini, hari an ga ma tere an tanun pilli kamma nan digi kuɲi. Na telefo ke bane wutu ne xiri, nanti n pama ŋa n dan xanta xori toranta xay. Ke ŋa soro ɲogonu bakka. ومنهم من يرضى بطلاقة الوجه. A ta ŋa soro ɲogonu ɲini, ku ŋa duŋene ti, an na giya siren bane koyiya, an do ɲaxan nan gemiya. Ke ŋa kun kamanu, a wi bakka. والصلة بالقول فحسب. A do na sumpunconi ti diga liŋen bane. Kusu soron ŋa kitene soron di. A ti ومنهم من يعفو عن حقه كاملا. An ga sere yogo ɲini an marenmu ku di, ke ŋa yanpana bakka i haqqen cususu ko humante. An da ho sira yo, an ma ho sira yo. An da ho siren tugay ho sire yo, an ma tugay ho sire yo. Alla ga da haqqu be nuran kamma, ti sumpu ke jikken ŋa. An da ken cigira hagawo, an ma hagawo, ken ta ken kabani xallen dabarni, an tan koni digame hayni, an tan ɲangolle hayni kuncoro ŋa no ŋa ni. A ti ومنهم من لا يرضى إلا بالزيارة المستمرة. Xa ti soro ɲogonu wa, marenmu ku di kun ta duŋene, ma xantanden na ɲa waxati su an ga killen di katiya. Waxati su an ga killen di katiya. وبالملاحظة الدائمة. A da ɲa an ga n killen toxi di waxati su an gi korosine. An ga tu ku kundunu, i do hananu ku xallun da me soxi. Ke be ga duŋene ti ho buccinnen ŋa. An ga na daga kuɲi sinen di tabane. Ke ŋa bakka. Ma hari an ga ma daga kuɲi yimme. An ga na telefo bane. A gi wasadu lono ken di. Ma marenme ke be, a ga nta kuye yimme muruna maxa. An ga da, ewa sa giya siren kuye tanni, an ga hakka. Ke ŋa ken bakka sumpu sonnay, a ga wasana. Ken do sere ke be ga tini, an na maxa hamiya, man na ɲi kille ɲa di abada, waxati ndanben cu an ga ri ni jura. An ga n killen toxi di, abada an kitten putunte ɲa ga kati an gi kunu. Hanŋu, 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 doronden ga nta kutini. Est-ce que kuncoro i nan bana? Ken bira ti فمعاملتهم. An cumpallenmu ku, an marenmu ku. Ni goliɲallenmaxu, ni kapallenmaxu بمقتضى أحوالهم. Ti bane su ɲaŋala halanga moxo be. A kaman tege moxo. A kaman ga alhala be di. Na kaman laga ke lege moxo di. يعين على الصلة. Ken ŋa seren demana. Sumpu sonne واستبقاء المودة, a do na xanuyen toxi battendi. Sumpu ke xanuyen na toxi battendi. Bon, an da wari nanti jaxa serenŋa, an cumpu ke kudo nan katuna tanga, ke kundo an nan xawana ke xa korosi. Sikka sunta di nanti an ga na mankaranko hay. An ga da n pabankaranko hay. An ga da ɲexu kanpay. A ɲimme waxinu ku soronta bana. Sere yogo wa di an ga na fi buccinne ɲa dangani, a ɲana dangani hi xoro xore ɲayi. Ken bire an nta mungunu kenŋa abada. Yogo wa danga ma hoyi mesiray. An ga dorno ti digan xancirey bane tanni kenŋa kaman baka. Xa yogonu ŋa no ŋani, an ga da keme hoho ɲa kundangani, i na mulla na 200 a ɲa, ma 3, ma 4. Yo ken bire an na soro ku, an ni xara, an ni fahamu. An ga n xawana be su tigiti tigiti moxo be dan na kentu, kudo a jere gi maxa toxanŋa, a gacce maxa toxanŋa, ewa, me waliye maxa ro an da naxa. Na ke xa kundu na ɲa moxonto a ti ke wa serende mana sumpu sonnenŋa. Ke ɲi ni 12ndinŋa. 13ndinŋa ni kebe yi, gelli hinu benu ga serende mana ni sumpunconi, a ti ترك التكلف مع الأقارب. ترك التكلف مع الأقارب. Seren na du killi hiyen toxono katti i maremunŋa, i sumpallemo. An na maxa du killi hindi buru. An ŋa tu halle, o dangayi, sababunu benu ga ɲaana sababu wa na, hinu benu ga ɲaana sababu wa na sumpu bonondi sorondo me naxa. Nanti sere be ga na ɲa ga ɲi mare mentarna, a ga killen da bada katti mare me ga tella xanta. Xa ga na wari nanti i ga na ri i mare me ke xanta waxati su. Se duranta dangani, a wa telle du wara basunden do fi xora ɲaŋe ɲayi. Ma ga ri ro kelle semendi a halle, nanti kenŋa saxamu ŋalla jurandana ke kella wa ɲaana sababu wa, a ga taxini battendi. A ga a ga ɲi killen da ga na taxi battendi ke banen nta telle ken bire a xo, ewa, i sumpunŋa bono. Ke ɲa na yira ti, ترك التكلف مع الأقارب. An maremu benu i ga ri nan jura, i ga ri nan kara. Maxa du killi findi nanti sere su ga ri ri tasuwa. An na doronde ɲa moxo yogo a koyi ken kamanŋa, kebe a seye ga nta n dangani. Alla nta ri ni ke legerindi. Bo an na saxamon xa walla an maremu kuyi. Ken ga ɲaana sababu i ga taxuni battendi. Ken bire ترك التكلف مع الأقارب. ورفع الحرج عنهم. A do an xa na like an na ke ŋurugi bakka, an maremunŋa i kamma. An xa na maxa an maremu ko, an na maxa i yindindi, hoyi kebe ra ga nta wutu. Ken bire seren na ken korosi. Ken na maxa ɲa sababu wa, a ga maremunŋa a gi wurundinanŋa. Ken xa misalen payi, sere kebe waxati su, a ga ɲagene, a ga ɲagene, a ga ɲagene, a ga tirindindina. A ti, وهذا مما يغري بالصلة. Ke xa a ɲaŋe ŋa gilli ho ɲeyi, kebe ga, ewa, sumpu sonne, a ga xanunde ɲaana kattayi, sorondo me naxa. أغرى يغري، Alla da ko Qur'an di nanti, فأغرينا بينهم العداوة والبغضاء. A ti, فإذا علم الأقارب. Gelli marentinto ŋa na tu عن ذلك الشخص. Ken cire kundu maxa, أنه قليل التكلف. Nanta du killi hinden na loxo. An ga na daga kuɲa tatini kartata miga da doronde ɲanda, sakati doronde be, basundeya seye ga nta da, a ga du killi findina na saxamu ŋara duwa. Sere be ga na tu nanti i ga na digi maremen kuɲa nta du walla kenŋa. I ga da ɲi jimmulle kebe, a yimme ga mini da na kenɲa mini tanni. وأنه يتسم بالسماحة. Nanti maremme ke wa maxan kutini, ti fonnan ciraxundo dorontaxu ɲeyi, ken bire a ti, حرصوا على زيارته وصلته. Soronŋa sana maxan gillaxunu i wa xanini moxo sidi, kati ken kaman jurandenŋa, a do awa i da naxan conindenŋa. Une personne simple. Sere bi maremme ŋa na ri, an ga da ɲi texe kebe, a nan bisimilla i texe ke. A do dina sire na gemaŋa. Nuwarindi sire, bisimillandi moxo sire, a na masalanŋundi, a xa na xide bugu me di. Maremme be ga kundu ɲeyi, an ga da tankita waxati su an nta hamanayi. An tella jura. O danga yi halle nanti, sumpu sonne a sababunu ɲogonu wa ni, maremun na ɲi ga nta hamana me, i ga me jurana, i ga me korosini. Ken ŋaxati ŋa i hinun ta sankunu mey, ken ŋaxati ŋa xanuye ɲa nta lanjidini i do me naxa. Ken bire ke kundu ke ya ni, ewa, 19ndi ŋa. 14ndi ni kannan xayi. A ti تجنب الشدة في العتاب. Na lato baka jereginde a xotonde ŋa moxo buru. حتى يألف الأقارب المجيء. Ma katta kuda sere marentinto i na demi liye ŋa katta ŋa, i na ri an banŋe. ويفرحوا به, i na ɲaxali ti a kama ŋa. Sere be ga ke ɲa moxo di. O dangay halle xadi nanti jereginden dangi haqqe. A na soro ɲa tuba kame di. A na soro ŋurundini meya. Amma renme ŋa jeregiyanda moxo moxo, a ga xenanda moxo moxo, a ga da golle kibi ɲaŋa, a ga da n toro moxo moxo, an ga na ti an na rakkatu moxo yogo di tan nene ŋa, an na jeregindi moxo yogo di na dangindi haqqen di, an na talla ŋurundini bakka duya. Parce que Alla ga da hadamarenmen taga tege moxo be di, o ga raisonner moxo be. Waxati be a ga n ke maxa nanti, n ke ga da golle kibe dabari, golli ŋari ɲaŋo ɲani nan dangi haqqen di. Golle ke da n ke n toro, an ga mullana ken koyi ŋa, an ga ɲini ken ŋaxati ya n ke xa maxa, an ke ɲana hidi, an ke ɲani hidi gobondana ŋa. An ga meli kebe na ke ɲa noxo kebe a ma ke ɲa ken ŋa. Bo ken me hamin bala xo ga na ro sorono me naxa me waliye ɲallini. Ken bire seren lawa, seren goton tanjeregini ti hikiman killen ŋa. An lemme ɲani, an kisimere ɲani, an xoxone ɲani, a hamar nan jura. Mala danɲi na hoyo go dabarandaŋani. A ri nan kuti a maxa. An ga na ke ŋari ma yimme ga na ran cagata. A sere siri njeregiya. Aywa, an ke, an nan ke golle ma gemu de. N ke dalla killen payinaŋa. Lenki nan ke ŋa hamo kuyi. An ga na ke me ɲa n butuwa de. Maxa ti n butu, begin kandi, ti n butuwa de. An ga na ken coyintan ko kunda na xusanta, ewa sa yagu ŋara kamaŋa. O da ken ko halle nan dangi. Xa an ga ma ɲa ken ɲa moxo di. A kama ŋa na ri ya dan kuɲanda lexundi. Hari bisimilla nta di. Xutu xase suga maxa. Soninkonci handa jan xammadi suga dangani. Ken kama ŋa ma ɲa haqilante an da daga iska walli darni xadi. Ken ɲa ni تجنب الشدة في العتاب. Na jereginden ŋa, na dangindi haqqen di seren na ke la, na lato baka ken ŋa. Kudo an mare muku i na demi liye ŋa n banŋe, ويفرحوا به, i na ɲaxali ta kamaŋa. Soro ɲogona ŋa kuɲini kunta jeregindini few. An ga na Alla faren ŋa alayhi salatu wassalam, Alla komon cu hotti manten ni faren ɲa. Daiman wa ken xaran ŋa Alla faren sirandi. Masalan, Anas ibn Malik ti da faren xidima sino 10. A ma demuna kida abada, nanti Anasu manin ciga ŋa da ke dabari. Walma manin ciga ŋa ɲa xawana na ke dabara ŋa ma dabari. Annabi kagumun cede ti ke ŋa do sere su ga kahu i sede ti ke ŋa. Alla faren ga butu su alayhi salatu wassalam, a butu Alla dangani. Yo sere ŋa na Alla, ewa, ginge, a ga na sangallen boxo, ke ɲi faren torono. Xa Alla faren ɲi me taqi xalle. Nanti kartata, faren ma, ken ma wari a do sere naxa abada. Noxe ɲaɲi. A ɲi muɲini a moxo siri. Hadamarenme su ga di, a nan tigitini ti, an baqale, a dan juku ke haqqe ɲa. Ken ɲa na ti, فالكريم هو الذي يعطي الناس حقوقهم. Sere dere ɲa ni sere ŋa, sere ke be ga soron paqqun kinniya. ويتغاضى عن حقه إذا قصر فيه أحد. Xa ke ɲi me gi yaxon texene, i ke yimme haqqun ŋa gelli, a marenme, a sumpallenma, ma kappallenma ga na a ra doxontaxu ɲa, a ken paqqundi. A ke ni sere yi, sere su do ke be ga n xawa, sere gaccen nta toxo yi, sere tanbo nta toxo yi, sere jirigi nta toxo yi, sere su haqqen nta tele da baten ŋa. A wi duroxoteyen dabarini be su do ke be ga n xawa wa n xallen kinna ŋa, xa ken paqqe be ga soron ne, sere be ga na konto a ken xalle ke kinne, ken nta ɲaana da basiya. Ke xoten de. O da ke ɲa ko halle nanto ku soro benu go moxo sumpunun noxondi. O ta xalle maxun do kahunun noxondi, ken ni tambutuge ɲa. An ga na ho siri bane ɲa, na ho siri bane saxaraxen ŋa. Ho hanan tambo ŋa ma tuge hillandi ntaxa saxaraxen ŋa. Xa da ke wari. فالكريم هو الذي يؤتي الناس حقوقهم ويتغاضى عن حقه إذا قصر فيه أحد. A ti, ثم إن كان هناك من خطأ. A ti sage gella ga na ɲi, hutunde ga na ɲi ŋi no, a maarenme a sumpalle manga da golle dabari. Yo, ken golle ke ŋariɲaŋuyen ga dangi haqqen di ya. يستوجب العتاب. Ken golle a ga da jireginden muruwa wajibi ɲa ga na kamangan xawana n jiregi. A ti, فليكن عتابا لطيفا. Yo, ken na ɲa jireginde de. Jiregindi moxo moxonte ra xixana jiregindi mise. Yani, a na maxa ɲa jiregindi xorey, a ga sondome mamandini, a ga xutorno sondomu ŋa katimey. A na ɲa haqilantan digamuy, haqilante ŋa ni ko i me haqilante da ŋa ni. An ga yagu ɲa walla kamaŋa, an ga kamandi haqilu ɲa koyini mey. Ke be ga da kita an ga da jiregi tay, a ga du korosi na du tanga kemme ga nta kitana. Xa an ga nta digame kona kamanda digame ga ni, awa, a ra ga sere mamana ma ga toxa kaman pakile na ga nta xa mungunay. Yo, ke ɲa na ti, ثم إن كان هناك من خطأ. Sage gelli hutunde ga na ɲi, a maarenme ŋa na hutundi golle dabari. يستوجب العتاب, ken ga nta surono jireginden palle. Ma kaman nan jiregiya, فليكن عتابا لطيفا رقيقا. Yo, nanti seren na ken xa korosi. Ken bira xinu, 15 ke be go kane, ken digamen na ngila honne. Lenki taxe ke digame o na sigindi yere. Alla ga na tariye taxen ko, inshallah. A ga ɲaana taxe 19ndi ŋa. O na ri digamen joppa keta, تحمل عتاب الأقارب وحمله على أحسن المحامل. Yere kundu ga giri kebe xara kundu kenni an ke ɲaana lato, bakka maarenmun do an cumpallenmun jiregindi dangi haqqe. An ga na jireginde laga, an ga na jugunde laga, an ga nta walla. An ga digamu ɲa kono, digamu beni mamanto ŋa ni ga toxo haqilun di. I ra ga naxa bonondini sere do sere naxa ti an ke ɲaana lato kuŋa. Xa Alla ga na tariye taxen koy digamen ga joppene kebe kenni. Gelli an ke ɲimme xa keta an ɲa ga na maarenme kita. Ke maarenme a ga ke ɲa moxo di. A ga jirigindini a buru. A ga sokkotindini a buru. A ga nta dangini hiya. Yo, an xa na duruxoto an na muɲa wure. A ga digamu kubenu kono an dangani. An na essayer na digamu ku ni fasari fasari ni moxo siri. An na maxa wureriya. Awa, wure ke be royen ŋa, a ra ga an da halle koyini me. Alla ga na tariye taxen koy jomuru xeeri, inshallah. Digamen ŋa ri ni joppe ke ɲa kamma. Ken bire, o na duwa me dangani kati o ga baka digamen noxondi. Na ɲa ga kama noxora kallanŋunten ŋa jalla fi ulahu. A ga no dema, no yida, o sumpunu ku, o ra gi tangana, i tanganto ŋa toxini moxo be. O na Alla ɲaaga ga no dema no yida, no kisi no tanga sumpu kutiyen ŋa. Alla ga no la halanun da mancu surondi. Alla ga no kanun curondi. Alla ga no sumpunun curondi. Alla ga no xabilanun curondi. Alla ga no debun curondi. Alla ga no o jamanun curondi. Ti Alla yimme kallankaxun da honnan ciraxun ŋa. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.